Laengz zingh Tin-Hungh, ninh naaiv laengz zingh jiu-baang doic oc, longc zeix ndau ndau mbuo ziangh hoc liuz, gorngv diqv dien Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie baac naaiv se wuov hnoi wuov norm Friday oc, Friday jiex daaih i norm loh, วันที่ 5 wuov oc. วันที่ 5 wuov, jiex daaih yie ganh duqv mbuo sienx mau oc, mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh fai liuz, Saadaan daaih gengh borqc mbuo fai liuz, ganh yaac mv nangc kuh yiem. Yie mingh hungh mor, mingh hungh mor liuz, nzuonx biauv teix zanc maaih janx yaac gorngv cuei dingc mbuox yie, ganh yie zoux nyei. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, bun yie se gorngv haih jiex mingh jiex daaih, zueiz jienv ndiev yaac faaux duqv taux naaiv oc. Yie buatc mv deix yie ziex yiemc Ging-Sou naaiv liuz naaiv, tengx duqv, tengx duqv yie camv nyei yaac gorngv. Yiem naaiv Singx Nzung Sou, ninh gorngv, 3 zaang oc, 3 zaang wuov 3 yiemc wuov mingh oc. Ninh gorngv lungh ndorm daux gaux jouh Ziouv. Mv baac Ziouv aac, meih zoux yie nyei torngv-baaih weih gormx yie. Meih zoux yie nyei njang-laangc. Jangx zuqc Ziouv, Ziouv tengx yie. Hnyouv mun haih gorngv mv cuotv. Naaiv yie mv nangc haaix doqc oc, mv baac yie tengx mingh doqc gorngv mv cuotv nor. Mv baac Ziouv aac, meih zoux yie nyei torngv-baaih weih gormx yie. Meih zoux yie nyei njang-laangc tengx yie caux duqv m'nqorngv jiex jiex. Yie heuc jienv tov Ziouv, ninh yaac yiem ninh nyei cing-nzengc mbong cing-nzengc mbong dau yie. Yie bueix njiec m'njormh mingh, yaac aengx jiex, yie yaac aengx nyie daaih, weic zuqc Ziouv beu jienv yie. Meih gunv maaih waaic, maaih waanc-waanc dauh win-wangv weih gormx yie, yie yaac maiv nziex. Ok, yie ganh doqc deix oc. Naaiv yiem nduov Singx Nzung Sou 4 zaang nduov 1 yiemc ninh gorngv, O yie nyei baengh fim nyei Tin-Hungh aac, yie heuc nyei ziangh hoc tov meih dau yie. Yie buangh zuqc kuonx naanc nyei ziangh hoc, meih bun yie maaih jauv cuotv. Korv-lienh yie, muangx yie daux gaux nyei waac. Mbuo mangc yiemc oc, longc deix mbuo ziangh hoc camv tov zuiz. Yiem Singx Nzung 6 zaang, yiem 4 wuov yiemc naaiv, ninh hoc dauh naaiv ninh gorngv, zuqc doh naanc tov Ziouv korv-lienh. Se ninh gorngv, O Ziouv aac, tov meih huin nzuonx daaih njoux yie nyei maengc, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv yie. tov njoux yie. Yie buatc naaiv deix Ging-Sou naaiv se weic zuqc yie mv longx daaih oc. Liuz naaiv mingh taux morz gorngv camv naaiv yaac daaih mv dangh mbuo leiz-baaix guon yaac gorngv mv nzengc, ninh gorngv zuqc, gorngv longx deix mingh ziangh hoc nyei daaih. Mingh taux morz liuz naaiv, ziangh morz ninh mbuo baeng nziaamv mingh duotc, ninh mbuo yaac gorngv lorz mv baac yie zoux nyungc nor, liuz naaiv yie yaac lov deix la'haaix liuz, yie yiem jienv wuov liuz, sieqv dorn nzuonx dangh biauv liuz, yie bueix jienv naaic ninh mbuo zoux naaic wuov, dongh ninh mbuo zoux mbaeqc naaiv hlang wuov. Heuc haaix dauh janx yaac mv daaih mangc mbuo oc, mangc jienv naaiv jiex jienv maengx, hallway, heuc ninh mbuo mangc deix mbuo oc. Mienh muoz nor maaih deix ninh gorngv, corc nor cuotv naaic mbuo duqv heuc duqv gorngv nyei, mv baac nziex mv mbui naaic. Yie gorngv buatc ninh mbuo mangc nyei lorqc. Haiz aav longc ninh mbuo tengx nor, haiz hnyouv mv benx yiem la'haaix, heuc maiv dauh daaih. Za'gengh duqv la'guaih yaac duqv norm duqv ndau za'eix daaih ndongc naaic qiex beqv nyei nyungc wuov. Aav mbuo hnangv naaic heuc mv daaih nor, yie longc norm za'eix mangc gaax mbuo mv daaih se deix niaa nor. Zinh naaic bueix jienv naaic coux naaic, zinh yietv hlui njiec ndiev coux-dueiv naaic, coux ndongc naaic hlang naaic yaac mv ndorpc mun. Hlui njiec mingh, hlui cuotv ndiev hallway mingh dangv jienv ninh mbuo, dangv jienv jauv. Ninh mbuo cingx daaih hnoi nor, ninh mbuo buatc yie dangv jienv jauv, ninh mbuo cingx daaih daaih, daaih taux weih jienv yie liuz, ninh mbuo doic qaqv naaic nor, doic mbuo dorh ninh cuotv naaiv duqv zuqc nyungc. Wuov deix yaac gorngv, wuov dauh mbuox naaic wuov dauh, yie mv duqv zoux lorqc, wuov dauh yie mv duqv zoux lorqc, ninh ganh daaih nor. Ninh mbuo gorngv naaic gaax yie zoux haaix nyungc meih cuotv naaiv, ninh gorngv, meih haaix nor haih njiec duqv? Ninh gorngv, yie mv hiuv duqv yie haaix nor haih njiec duqv, yie taux naaiv daaih. Ga'sie mbuo maiv haaix dauh pay attention yie, yie heuc mbuo yie zuqc longc tengx maiv haaix dauh. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo mv haiz nor. Liuz nzunc hnoi ninh mbuo zorqv yie hopv sin daaih liuz, dorh baac coux mingh bueix jienv oc. Bueix jienv liuz, sieqv dorn taux daaih liuz, mv nangc lauh liuz, ninh caux yie gorngv waac. Gorngv waac naaic yie nzang nyei, haaix nyungc yie jangx duqv nyei. Sieqv dorn ninh hnamv daaih yie gorngv waac naaic, mv nzang, ninh gorngv mbuox ninh yie nzang nyei, ninh naaic gaax nyungc meih zuqv haaix nyungc lui, gorngv meih zuqv nyungc lui yaac buatc nyei, haaix nyungc lui, wuov haav maengx njongc wuov deix nzaangc naaic yie haih doqc nyei nor. Ninh naaiv caux ninh gorngv waac nor, daaih nzang nyei, yie ganh hnamv oc. Naaiv dongh wuov mbuo benx hnangv maac nangx nor wuov, naaiv mbuo gengh daic mi'aqv, mbuo sin daic mi'aqv liuz mbuo wuonh mbaeqv se nangh nyei liuz nor, hiuv nyei mv baac mbuo mv haih da'nqaang bieqc mbuo sin fai naaiv nor wuov. Yie hnamv gorngv mbuox ninh, nyei yie daic mi'aqv, mv zuqc naaiv yie daic mi'aqv, ninh gorngv meih mv daic lorqc. Liuz naaiv bueix jienv buoz naaic cau mv jiex, i bung buoz zaux cau mv jiex, bueix jienv naaic coux naaic hnangv wuov janx-morc baqv ndiev mbuo nor. La'guaih benx daaih hnangv nor liuz mbuo yaac mv hiuv duqv, duqv gengh janx-morc bueix yie yiem jienv naaic, ninh mbuo baqv ndiev yie, ninh nzuonx mingh liuz, liuz yie maiv nangc nzang fai zoux sic daaih hnangv nor ninh baqv ndiev yie, yie yaac mv hiuv norm ziangh hoc naaic hnangv nor. Buoz yaac cau mv jiex hnangv, caux jienv ninh qaqv daux gaux lo. Daux gaux yie gorngv, haaix nyungc waac mbuo, haaix nyungc waac gorngv nzengc lorqc, mbuo hingv naaic, naaiv Tin-Hungh naaic, mbuo, yie oix gorngv naaic se buatc mv deix Ging-Sou naaiv doix mbuo, mbuo daux gaux tov ninh gengh haih tengx mbuo oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh, mv gunv mbuo bueix jienv daux gaux ninh yaac tov, tov ninh, ninh yaac laengz zingh, ninh yaac zipv mbuo daux gaux waac. I dauh i naaic qaqv daux gaux gorngv mbuox Tin-Hungh, naaic gaax Tin-Hungh, yie naaiv daaih horpc oix zuqc mi'aqv fai meih daaih dorh yie fai? Yie gorngv mbuox ninh, yie buatc yie yiem haav jiu-baang wuov zoux leiz-baaix mingh camv nyei. Yie gorngv naaic, naaic gaax Tin-Hungh, yie daaih horpc oix zuqc mingh fai, nyei gong ziangx fai? Yie hiuv duqv nyei gong naaic mv ziangx, maaih camv nyei oix zuqc zoux nyei yiem jiu-baang. Se gorngv Tin-Hungh gorngv zeiz nyei, yie maaih nyei gong oix zuqc zoux lorqc, yie oix zuqc bun yie henv faaux daaih. Yie wuov ziex ziepc baav naaic ti dorngx baeqc, zinh naaic haiz buoz zinh naaic, i bung buoz, i jieqv zaux daaih liemh zeih zinh naaic longx daaih. Ziouc yietv cau ziouc haiz buoz yaac haiz cau jiex ndau oc, nyuotv nyuotv zaux, nyuotv zaux faaux daaih yaac haiz ndiev sukv daaih. Naaiv jienv i bung coux wuov, mbuo maaih biuang nyei wuov, zinh naaic yietv baeng naaic jiez sin zueiz jauv oc. Liemh zeih, yie naaiv mbuo aengx duqv taux mv norm, maaih mv norm maengc daaih ndongc naaiv naaic caux a'jang mbuo mv haih dongz wuov naaic. Se gorngv mbuo hnamv gaax mienh muoz, mbuo taux wuov dongh mv haih dongz liuz hiuv nyei naaic, hnamv gaax mbuo hitv naaic mbuo hnamv taux haaix ndongc haaix, mbuo liemh zeih mbuo naaic jiex mingh jiex daaih nyei, liemh zeih buangh zuqc hnangv nor. A'hneiv gorx liuz, yie daaih gorngv naaiv daaih mv zeiz deix janx zorc yie, naaiv Tin-Hungh zorc yie hnangv. Ninh mbuo baeng nziaamv mingh gau liuz, lauh deix nyei liuz, lauh domh morz dauh daaih taux daaih mangc liuz, meih oix yiem naaiv lauh nyei fai oix nzuonx aqv? Meih yiem naaiv yaac yie mbuo mv haih zorc meih nor. Ninh gorngv, meih naaiv ninh buatc meih naaic daaih normal nyei, nzuonx mingh mangc gaax, se gorngv meih daaih mv longx nor, kouv naaic aengx da'nqaang, gorngv meih longx naaic longx aqv. Yie mingh gau taux ih zanc naaic mv hiuv duqv gorngv yie benx haaix nyungc. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh dongh wuov buoz caux zaux mv haih caux mv jiex wuov nzunc wuov. Liemh zeih hnangv nor mbuo gorngv mbuo longc เครื่องไฟฟ้า fai wuov nor, mbuo yietv hnyouv daic mingh, mbuo yietv hnyouv zieqc wuov nyungc maaih bun mbuo hnangv haaix nor haih liemh zeih naaic, buoz yaac cau duqv jiex, zaux yaac cau duqv jiex oc. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo Tin-Hungh, mbuo gengh joux waac gorngv laengz zingh hnangv, mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Yie ganh gorngv yiem ginh norm dorngx hnangv, mv maaih haaix dauh haiz. Yie haiz mv nangc, buangv hnyouv liuz haiz laengz zingh mv nangc taux ndoqv liuz, daaih naaiv nor se share deix caux mbuo mienh muoz liuz, gorngv mbuo haaix dauh, mbuo baamh mienh aqv, haaix dauh yaac maaih njien-youh nor mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Mv jangx taux mangc jienv mbuo nyei zoux a'hneiv hnangv, mv gunv mbuo duqv zinh nyaanh fai zoux haaix nyungc zeiz, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih zeqc naanc fai ndortv naanc nor, mv nzunc mbuo da'nqaang daaih guaix Tin-Hungh fai liuz qaqv daux gaux tov Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jangx duqv nor, norm-norm ziangh hoc mv gunv mbuo njien-youh fai ndortv naanc, mbuo zuqc jangx jienv Tin-Hungh daux gaux, Tin-Hungh da'yietv jiex. Mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Se gorngv nzengc, gorngv deix hnangv nor bun mbuo liuz, tov laengz zingh mbuo longc ziangh hoc camv oc, bun ninh gorngv. Ninh mv longx daaih liuz ninh mv baac hetv gorngv yie oc, wuov, yie zungv haiz gamh nziex gorngv buatc ninh daaih mauv nzengc, ninh sin la'haaix mauv nzengc, mv haih dongz aqv. Yie laaix gorngv ninh benx stroke nyei, mv haih dongz naaic, hlo naaic, maaih dauh haih dorh duqv nor nyei aqv. Liuz naaiv, yie gengh se gengh daux gaux la'haaix, yie, ninh nyei phone yaac mv dorh liuz, yie la'kuqv fin-saeng nyei phone nyei, yie lorz mv buatc liuz, yie nyei phone yaac mv maaih. Liuz naaiv yie jangx duqv wuov nyitv nyei phone caux wuov Meix Fuqv nyei oc. Liuz yie korv ninh mbuo tengx jienv daux gaux liuz, daux gaux baac dangh naaiv ninh gorngv mbuox yie, yie mv daic lorqc, yie wuov yie henv daaih loh naaiv nor. Ninh naaiv mbuox yie, yie gengh gamh nziex gorngv maiv nor hoc naaiv. Ninh daaih gorngv ninh daic aqv, ninh zorqv phone daaih liuz atv nzoih waac heuc fu'jueiv, mbuox nyei fu'jueiv, die mv yiem nor, die yiem se maaih die dorh jienv meih maa, die mv yiem nor mbuo mv dungx guangc meih maa, dorh longx meih maa nor. Ninh hnangv naaiv gorngv nzengc deix waac nyei, ninh atv nzoih oc. Ninh atv nzoih waac liuz, yie gengh gamh nziex gorngv liuz, yie gengh daux gaux, yie qaqv daux gaux, yie gorngv meih caux lunx nyei, meih gengh daic lorqc liuz, oix zuqc yie mbuo zuqc longc meih caux yie mbuo nyei nor. Liuz naaiv mbuox ninh, liuz naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv mbuo gengh zuqc longc ziepc zuoqv hnyouv tov Ziouv, mbuo maaih baengc maaih hnyouv naaic mbuo gengh bungx dingc hnyouv maaih Tin-Hungh tengx mbuo, zorqv mbuo baengc guangc, tengx mbuo zorc nyei, mbuo ziepc zuoqv hnyouv fungx bun Ziouv hnangv. Tov ninh naaiv ninh gengh tengx mbuo nyei. Tov zuqc wangc zuiz oc, longc ziangh hoc camv gorngv mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh Yesu daux nyei oc, gorngv nzengc mbuo nyei buoz la'haaix.